UYesu walinda. Ngamanye amazwi, le mpilo iphilayo alithokozi izulu. Uyabizwa ekhaya, mayithi ifika le mini, ifika u-ready, ngoba indoda enkulu Stefano bayixuluba ngamatye, yabona amazulu evulekile. Namhlanje kweliyasekeriyekha nanguYesu amanxebanxeba. Uthanda umama, uthanda utata, uthanda umntana, uthanda inxila, uthanda nephara. UYesu akamkhethi wabuso bantu. Uthanda naloku kuthiwa utshintsangu, uthanda naloku kuthiwa i-rapist, uthanda naloku kuthiwa ngumbulali, naye walilelwa. Siyathandaza 5 minutes. Ukhona ulapha, singathanda ubona isandla sakho, ngoba unemvandedwa. Khona into ezikutyayo, khona indoda eseNazaretha bathi nguYesu wabelungu, kodwa ufike wanceda untsangwini onjengam. Ningibona ndimile apha, ndincedwe nguYesu. Nawe ngakuthanda uYesu namhlanje. IBhayibhile walila, nawe ngakulilela namhlanje. Ukhona otshoyo, nantsi inqwelo ibemnyango. Ungaphamisa isandla sakho. Akho mntu ungcono kunomnye, akho mntu ungcono kunomnye, akho cawa ingcono kunenye, kodwa asantamayi, kodwa nguYesu ongcono, nguYesu amanxebanxeba, nguYesu ophethelela izono zabantu, nguYesu nyana kaThixo, nguYesu ozalwa yintombi uMariya, weva ubunzima phantsi koPontius Pilate. Nguye umncedi wethu. Buya, 5 minutes. Bwana buya hubu musukulibala osayana musukulibala sesathathu ekhaya. Siyathandaza nawe namhlanje. Ukhona khoyo phakathi kwethu uthi, "Ndiyamdinga lo Yesu." Ngaphambi isandla apho ukhoyo, ukhona khoyo. Sesiyavala, singavaleli ngaphandle. Ndingabona isandla sakho, kodwa uThixo ubona intliziyo yakho. Ukhona khoyo namhlanje, ngaphambi isandla sakho apho ukhoyo. Kholebro santaya simile umzuzwana, silinde kwawena mo. Khona khoyo namhlanje uthi, "Nangu Yesu, ndiyamdinga, nansi impilo yami iyaphela. Nangu Yesu ufikile eTinarha, nangu Yesu entendeni." Ibambe mfowethu, ibambe, ibambe. Sisebenza usheme usheme wasezulwini. When it comes to soul, we don't play games. You need Jesus, my friend. You can lift up your hand wherever you are. Khona otshoyo namhlanje, khona otshoyo namhlanje. Ngasenzela ineba, siyavala, siphethe all naba izalapha, sithandwa sami, abekho abanjengani. Ukhona omnye otshoyo, uStefane wamongameli wabethwa kwavuleka mehlo. Ngosibusise maba mntasekhaya. Ukhona omnye otshoyo, welcome home, well done. IBhayibhile ngomphefumlo omnye ophendukayo, thousands of changes, there is a joyous celebration. Ukhona omnye, iphi inqwelo nemnyango, iphi inqwelo? Ukhona omnye otshoyo, khona omnye otshoyo, nondibona isandla sakho, ngosikubusise. Come back to Jesus. Yesu walila. He died for me, he paid it all. Wabethelelwa, wahluthula indwefu, wabetha emqolo, kwavela amathambo, watshicelwa, wanyeliswa kuze mna nawe ndiphile. 1 minute left. Ukhona umntu otshoyo, ntliziyo mlembile, nxanela uThixo ophilileyo. Well done, cobre sante kabai. Well done, wenze kakuhle, awuphinde ukufane nakuqala. Khona mna Jesu, siyavala, nansi inqwelo ufikile, ushweme nishweme. Khona mna otshoyo, uyavala ngaphandle mntasekhaya. Nali ithuba, nanku umthetheleli, nanku unyana kaThixo. Sishumayele enye into, sithetha uYesu amanxebanxeba kundi hasai. Ndiva amandla kaMoya Ingcwele khona. Endikutshoyo namhlanje, siyavala, sesiyavala, singavaleli ngaphandle. Buyele ekhaya, buyele ekhaya. Abantu bezingathi bakuthanda, bakuthandi. Nange Yesu okuthandayo. Nantsi indoda, nantsi gentleman, nangu Emmanuel. Bathi abanye yi-Rock of Ages, bathi abanye yi-Lion of the Tribe of Judah, bathi abanye he's a good shepherd, bathi abanye he's a lily of the valley, but he's a Rose of Sharon. Phamisa isandla sakho, savala. MC Mgqibeli.